bæði byrjar að regna og einhver flutningabíl keyrir þetta framhjá. En hérna í gær þá kynnti samgönguráðherra einhverjar nýtt konsept, Loftbrú, sem svona afslátt að fargjalda flugfari fyrir landsbyggðina til Reykjavíkur og svona undir þeim formerkjum að hérna landsbyggðin þetta sækist að þjónustu til höfuðborgarinnar og bara frábært í sjálfu sér, bara jákvæmt að hugsa svona. Hérna á Suðurnesjum þá fáum við hlutastlega minna í opinbera styrki, þessa styrki frá ríkinu til opinbera þjónustu á haus heldur en aðrir. Væntanlega og ég veist þá afsökunar sem undir því yfirskinni að við nýtum okkur þjónustu á höfuðborgarsvæðinu. Ætlar samgönguráðherra að búa til loftbrú fyrir okkur? Nei, síðast þegar ég vissi að þá ætlaði hann að setja vegtolla á Reykjanesbraut. Það byrjaði að hausta. Það svona orðið rigningalegt og svona blæspínliti og svona birtan orðin svolítið auðlýsaldir sem væri í sumar. Ja, það bara partur við að búa hérna á Íslandinu góða. Ég var að tala um þetta við Jóa félagann hún í vikunni að það eitt af þessum challengeum sem fylgjaði hérna videoblogga hérna á Íslandi á veturna og ég hefum talað um þetta ykkur videómaður að það hérna birtan. Það svona missurinn á dagsbirtunni. Það hérna Það ekki bjart nema bara hvort að með maður í vinnunni auðvitað yfir háveiturinn eins og við vitum. En allavega, ég hérna við golfvöllina á Vatnsleysuströnd í einhvern veginn. Skammt norður af Vogum. Ég ætla að labba hérna aðeins inn í hraunið og kíkja upp að Staðarborg sem gamalt hlaðið svona virki eða svona grunnur að turni hérna inn í áttunar Reykjanesbrautinni. Kíkjum upp til. Já, sko, það ekki beint stífur hérna uppbyttir, en þetta byrjar hérna við veginn og ég mæli með því að fólk hérna labba hérna uppbyttir að ég vona að ég sé ekkit fyrir golfurólum hérna, golfdællu fólk getur, en mæli með því að leggja við golfvöllin, það einu staðurinn sem hægt að leggja hérna þessir nágrunninum. Þetta svona smá troðningur hérna fyrstum sinn, en svo þetta svona, þetta hálfvörðuð leið hérna eftir, ég veit hérna ekkert sko hvort að vörðurnar séu nákvæmlega þessi leið eða eitthvað annað, en svona fyrstum sinn þá kannski maður ekki alveg viss hvert maður að fara, en svo þetta fer maður að sjá hlaðningin, veggina, staðarborgina sjálfa þegar maður dregur. Þannig að fólk ætti nú að finna þetta á endanum. Þetta svona, ég ætla að giska á þetta séu 1,5-2 km inn frá veginum. Manna núna þegar byrjaði að labba hérna, hvað var sem ég ætlaði að gera í og taka með á bílum á hennilega stað. Það voru vellingandi mínir. Það alveg merkilegt hvað hérna, svona raki í lofti. Smá gola, þetta svona, það fljótt að kula. En, já, ég hef svona labbaðið inn eftir einu sinni áður, komandi inn eftir einu sinni áður. Ég var að kíkja á geokass, það geokassarnir, þannig getur eldast það núna, ég búin að sjá það, búin að finna það. En hérna, þá voru stelpurnar tvær eldri í för með mér, dæturnar, það mjög gaman. Já, þetta tölta áfram með inn eftir og segi ykkur aðeins meira frá Staðarborg þegar hann er dregur. Ég held ég sé aðeins að villast að leið. Ég held ég sé kominn óþálega norðarlega sko. Ég ætti að vera bara að meira að fylgja þessum vörðum hérna hinum. Ég ætla að þræla hérna yfir þar sem ég finn nokkuð þurft og fara þá leiðina frekar. Það bara svo skrítið þegar maður er að göngu svona í landslagi sem virka marflatt þegar maður horfir á það og fjarska. En hérna er auðvelt aðeins svona missa sjónur á hvert maður er að fara þegar maður er alltaf að svona fara upp og niður svo öldur í landslaginu. Þetta er allt svo miklu, já, svona, maður er svo miklu viðkamari fyrir þessum hæðabreytingum þegar maður er kominn á svæðið. Ef að þið skilja hvað ég meina. Annars er það algjörlega eitthvað sem er langar til að gera. Það er að labba hérna aðeins svona, undir Reykjanesbrautina frá Vogum og inn í hraunið til að gera þangt hún. Mér skipt að það er alls konar svona aftur þó að landslagið virki óbóðslega einfalt, flatt. Það eru þarna alls konar áhugaverðar sprungur og jafnvel einhverjir hellar og
tjarnir og svona gróðurvinjar inn á milli. Gamlar húsatóftir á mjög mörgum stöðum. Þannig ég held að það sé svolítið áhugavert að labba þessa staði sem að maður, þið vitið, maður hefur tilhneigingu til að leita langt eða skammt eða horfa fram hjá þessum stöðum þegar það virkar ofboðslega einfalt og basic allt saman. En svo svona að þegar betur eru að gáð, og það er svo sem hluta til það sem ég að skoða hér, þegar betur eru að gáð, það leynist alls konar bæði skemmtileg náttúra og svona áhugaverðir manngerðir staðir, smá saga í umhverfinu. Við erum búin að búa hérna í yfir 1000 ár og það ekki skrítið að við höfum skilið eftir okkur svolítið að sögu og minnjum. Og það eru, ég án eitthvað lesa með tilhengtíman minnjar sem inn í hraunni. Það eru gamlar húsatóftir, margt að þessu sem þekkt og upprunin, bara upprunin þekktur og vita hvað var. Það eru sömulega staðir sem að bara hafa fundist og engar minnjar til sko, eða engar heimildir til Minnst það ekki síður spænhandi en hitt. Jæja, herri, nú erum við farin að sjá þetta, það eru stutt eftir. Hérna rís staðarborgin upp úr Nei, hún ekki risastór En þannig þetta Það erum við rétt að vera komin Kannski rétt að ég hefði hérna bara einhver bleita, smá pollar sem ég þarf að krækja í kringum En allavega staðarborg þegar ég fór að lesa með hans tilmynda þá svona heimildirnar nú að skorta skamti aðgengilega á netinu en þetta var byggt af eða hlaðið af sem steinhlaðningamann eða, veit ég hvað maður kallaði það, múraraða, hvað það var á þeim tíma sem hét Guðmundur og hann byggir þetta sem sagt grunnina turni fyrir bóndan niður á bóndan og prestinn niður á Kálfatjörnum og þetta átti að vera skilst mér bara geymsla fyrir hey og búfjörnað og svoleiðis og átti að verða sem sagt hærra, átti að vera turn presturinn bregst ókvæða við þegar hann sér í hvað stefnir og átti að segja því að ef að þetta færi að rísa eins og Guðmundur þessi sem að eftir nærmi þekki ég ekki Guðmundur, eins og Guðmundur sér fyrir sér að þá mun turninn vera hærri heldur en turninn á Kálfatjarnarkirkju sem að þeirri sem þar þá var og hann stöðvar þetta Guðmundur gengur þá bara frá verkinu og skilur þetta eftir og hér er þetta búið að standa síðan þá þetta og sett á minjaskrá miðri síðastöld 1951 að ég mann rétt og menn eru virðist ekki vera alveg á einu máli hvernig þetta hefur verið byggt svo með þær hérna eða reist með þær heimildir sér fann en eftir því sem ég kemst næsta þá segja menn að þetta hefur verið á svipum tíma á Tyrkjaráninn sem því eru á fyrir hluta 17. aldar en þetta er hátt í 400 ára gamalt Kíkjum inn, þetta svona frekar þröngt hérna að komast inn í þetta fyrir Þú veit, ég komist hérna með bakpoka Þetta er, ájá, fyrir manni völdlustærð Þetta er það Hlaðið og bara raðað upp hérna úr grjótinu og nágrunnu Skrítið það, hérna inni þegar svona hljóðið breytist Það hérna, það svona, ekki ég myndi ekki segja bergmálar En allt ytra hljóð dempast og það er svona myndað svona sér hljóðvist hérna inn í hringnum þó þetta ekki hátt, þetta er rúmlega 2 metra hár vekkur eða svona cirka, ég er 1.85 þannig að þetta er hérna já, þetta er fallega grunnur, hvað er alltaf þessi breytt? Þetta er svona 5 metrar skjóta það, 5 metrar í þvermál þetta hefur síðan gegnum tíðina verið notað þetta sem fjárrétt og einhver svona rollu geymsla af bændum á svæðinu En hérna, mér er þetta skemmtilegt, þetta er svona friðsæll og fallegur staður og myndast ofboðslega gott skjól þetta, hafði kvitað kvast þarna úti en hérna inni er þetta svona bara kyrð og notalegitt. Já, mér sýnist hafa stytta þessu upp, engin rigning sjáanlegi grennt, hann ég ætla að grípa tækifærið, smetta drónanum á loft og ná smá loftmyndum að þessu svona for reference, sem maður segir. Það er í alvöru ekki auðvitað fyrir mig að koma sér það inn með bakpokan á bakinn og allt sem Ég gerum þetta svona núna. Eiginlega þvert á það sem ég sýndist alltaf að gerast, ég seti drónin á loft að fá bara að rigna svona stórum þungum dropum þegar ég var að byrja að fljúga, þannig að
ég þarf ekki annað heldur en að lenda honum strax. Skutla honum í tösku. Gefum svona nokkra mínútur, sjáum hvað það stýtt upp. Það stýtt upp. Reynum aftur. Ég svari að veðrið bara núna á bakaleiðinni orðið betra, sko. Það hérna, það svona bjartara við sjóndildar hringin allstaðar og einhvern veginn smá hérna suður frá henni. Það svona, það ekki svo skúrir í grönd sem maður sá allstaðar, sko. Jæja, við kvörtum þó ekki þó við séum búin að taka upp. Það allt morandi bláberum hérna svo annaðstaðar. Hljómandi góð. Jæja, laðast það tilbaka, kveðjum Staðarborg í bili. Mér veist þetta þessi litla saga sem ég sagði áðan að hvernig var byggð er svona, viðst þú, ef að sönn reynist þá finnst þetta svona æðislegt dæmi svona vandamálin sem við kallar eigum við að stríða, sko. Þetta eru tveir kallmenn, annar byrjar að byggja eitthvað, hinn verður sko reiður í því að hans gæti orðið stærra en sitt, segir honum að hætta og hann verður svo pirraður og hann bara já, hætti ég bara, ég kem aldrei aftur og fer bara í burtu í fússi. Það er ekki til að leysa málið og gera eitthvað gott úr þessu. Nei, förum bara í fílu. Þetta er eitthvað sem við erum ekki ennþá búin að læra, held ég almennilega, að breyta núna 400 árum seinna. Alla, ég ætla að segja þetta gott. Hérna, þetta var 101. Videoblogið. Ég vissi ekki alveg hvað eitthvað að gera þessu 101. Það var, ég átti smá vandræði með að vita hvað eitthvað að gera í 100. Og það var ekkit auðveldara í 101. Það var ég svona, já, búið með 100. Hvað gerir ég nú? En alla, við bara, þá þetta ekki stoppa okkur, við trukkum áfram. Takk fyrir að koma í labbitúr með mér. Sjáumst næst.